Oke Mas Bro, jumpa lagi kita. Hari ini casting gabus, set peralatan Capung 702 UL 26 lip. Kita sudah tiba di spot ya. 2 spinning Kastking Sharky III size 1000. Line King PS1. Enggak deng, PS0,8 ini. Tur soprok majopahit kur. Kita coba habiskan. Oke. Ngagetin anjay. Kena Mas Bro sambarannya Mas Bro. Semoga masih mau dia Mas Bro. Karena kaget tadi jadi nggak kejeda.
Kocolan mas bro, kecil kali, alah, colan nekat. Nggak sampai 2 jari, beriris lah ya, nggak kena matanya. Aduh, si buddy. Lanjut bosku. Monster. Bukan babon. Aduh, gemetaran mas bro, gila. Babon, mas babon, dan telak, jos, sekilo ada nih mas bro, anjay. Pecah rekor. Lama nggak dapat kayak gini mas bro. Terakhir dapat kayak gini 2 tahun yang lalu. Gila, keren, gokil. Keren toman. Mas bro, ukurannya mas bro. Gemetaran anjay. Mantap, sehat sekali gabusnya. Besar. Gitulah mas bro. Gokil. Mantap. Mas bro. Naik babon satu ya. Ini dia. Jos. Sekiloan lah ini.